pero que aunque la ecografía ha relegado el fonendo, pero yo es que soy incapaz de no escuchar los pulmones, cómo se escucha, cómo entra el aire, el corazón, un soplo, una arritmia, que es que si no, es que eso es del enfermo. Eso es fundamental. La clínica, yo se lo digo a los residentes que hoy van muy encaminados, ¿no?, a la super especialización desde los primeros años. Digo, somos una especialidad clínica. El cardiólogo es un clínico y su diagnóstico es clínico en la mayoría de los casos. Entonces no puedes olvidar la exploración, la ocultación, los signos semiológicos que son la base, ¿no?, de la enfermedad, ¿no? Entonces, bueno, sí, sigo llevando Claro, el es fonendo. fundamental.